must have a team especially the team from Wasco. Lazima tutengeneze kikosi maalum kinasaidiana na chiefs. Hiyo ripoti ikipatikana, mtu akikamatwa, tunampeleka yeye hapa, kesho yake anapelekwa kotini. Kwa hivyo naomba tafadhali, maji haya natarajia kwamba watu karibu 2000 ama 5000 watafaidika na maji haya, na nimeambiwa ni kwamba maji haya kawaida unit consumption inakuanga karibu shilingi 500, ni shilingi 70 kwa shilingi 70 kwa is it 1000 liters per unit, that is a 70 shillings 75 kwa lita ngapi? 1000 liters. Kwa hivyo hakuna haja ya wewe shilingi 70 huko ni amatoka abiri wakanire bili ya gento keke ya maji abantu abantu bande mbanya gwisi bino abandi balema amache bono kagocha abamura bejipigipigi ndiwanaine moisibi nari nari basibati babapera mbari boisibi bari mbari boisibi ebakogende ebakorigamura gose naboiro lakini bona amache akire aiga nabo naye isi nonye nkabere rituko nari nari omonto abatenge omonto ori nko okongendi otari gontiokera gose nabere igo abasae barimo kogenda chipigipigi na abanto abaya taete mbasabe amache akire 1000 liters na amache amange sana shilingi 70 chioka oine omonto oyo mubika obogoreti esabuni shilingi 10 makonge aya.